on tehtud mulle ettepanek minna tulevasi eestlasi õpetama Stockholmi, New Yorki ja teenijaks Saabia piirkonna Hispaaniasse. Ka seal on nüüdsest juba nii suur kogukond meie uue põlvkonna inimesi, et on vaja eestikeelset kooliõpetust. Miks ma teen YouTube'is ülima järjekindluse erakordselt suure kohusetundega eesti keele õppe videoid nende inimeste pärast? Need on Austraalia, Uus-Meremaa, Iirimaa ja Islandi eestlaste jaoks, et majapidamistöid tehes trenasööri peal musklit muljudes oleks sul kõrvus päris eesti keel igasuguste komade ja kokkulahkutega, et sa mõnuga kümbleksid eesti keele sees. Ja miks ma siis ei lähe ise sinna? Võiksin ju ometi tähistada näiteks järgmisel aastal samal ajal 60-aastaseks saamist sellega, et kolin ära, olen hoopis kuskil mujal, väga tähtis, näiteks ekvaatoril Ugandas, kus on meil päris palju sõpru, kus on mäe sees maagid ja mineraalid, kus on mäe peal kohviistandused ja ravimtaimede istandused. Ma võiksin üleeile saada Ugandas ingliskeelse kooli juhiks. Ma tean aadressi, kus asub selle vana Briti mõisa stiilis kooli praeguse direktori talu, mille ta ülimalt hea meelega annaks mulle üle. Lake Bunioni kaldal 4 hektarit, euro remonditud, mine ja ela, oi hups, must mamba on õues. Aga mul on rästikud. Musta mamba vastu kõige parem on kana, aga mina olen ise rästikutega sõber. Milles point? Sa lähed sinna, võib-olla sa õpetad veebi teel veel eesti inimesi ka. Võib-olla sa hoiad ühendust interneti vahendusel oma isamaaga, aga su juured kuhtuvad, kiduvad, kiratsevad, annavad järele, sa rebened. Ja see rebenemine on siin südamepiirkonnas, see ei ole mitte see fakt, et ei, no ma siin ostan pileti ja siis ma olen homme õhtaks kodus tagasi. Sa oled kodus siis, kui sa oled kodus. Mul võimalik, et oleks hoopis teistsugune suhtumine igasugustesse Soomedesse minekusse, Hispaaniasse taandumise asjus. Aga mul on olnud võimalus. Vist siis, kui sul võimalust ei ole. Arvatavasti sul on see kibelemine ja sügelus ja kadedus suurem, kui sa oled teadlikult valinud jääda. See on hoopis teine asi. Ei ole ilmajäämine, vaid otsus koos loosungiga truudus, fookus, distsipliin. Siis, kui meil oli laulev revolutsioon 88 eelmisel sajandil ja fosforiidisõda, tulid Eestisse tagasi usuliikumise Livets Ord ehk siis elusõna abiga Eestist lahkunud Tõnis Mägi, Marju ja Uku Kuut, Urmas Allender, Valdo Randpere, Leila Miller
minu ema läks siis just ära USA-sse, kaua tahtis, siis sai. Mina läksin murutariks ja sain aastal 89 esimese lapse, kes sündis Nõukogude Liidus, aga see-eest niisuguse beebibuumi laine harjal, et tulvil sünnitajaid oli Tartus Toomemäel, nagu kallis vanaisa Asser Murutar väljendus, kurepesa. Kurepesas olid täis eelsünnitused, palatid, koridorid, sünnitustoad, lift, alumine filter. See oli imeline, kuidas eestlased just siis fosforiidisõja ja laulva revolutsiooni ajal lapsi said. 4 aastat hiljem sündis minu teine laps täiesti tühjas sünnitusmajas. Seltskonnaks olid mul noored internid venekeelsest osakonnast, hästi emotsionaalsed ja toredad noored inimesed. Ja teate, mis siis toimus? Aastal 1991 oli meil teatavasti augustiputš. Tartus, Tallinnas, teisteski linnades Nõukogude tankid tänavatel, tankidest piilusid välja õnnetud vene poisid, kes ei saanud üldse aru, miks, mida, kelle jaoks nad siin sebivad. Inimesed andsid neile juua ja süüa ja nad läksid koju ära jälle. See on üks ülivõimas moodus oodata, olles teadlikult Eestisse jäänud oma teist last, üle paljude põlvkondade esimest tüdruk Murutari. Reti on praegu siin Raplamaal oma puhastusfirma omanik juba päris mitmeid aastaid, mitme haridusega ja sai just uue töökoha, natuke stabiilsust ka. Ühe kaupluse keti juhataja abi on minu tütrekene. Ja sa kujuta ette, sa ootad beebit ja tänaval on tankid. Sa ei julge viia oma esimest last lasteaeda, sest õues on sõjamängud. Ja siis paar päeva ja toimub teleülekanne, kus Ülo Nugis Augusti klubi liikmetega koos, need, kes tookord olid Riigikogus, nendest sai Augusti klubi, Lehte Hainsalu, Rein Järlik, etc. Ja Ülo Nugis paugatab puidust haamri vastu lauda. Eesti Vabariik sündis. Me seisime praeguse meditsiiniettevõtja Margus Annuki ehitusjärgus kodu elutoas. Arstid, artistid, ajakirjanikud, lunged, tvinnid, meie mõnus sõpruskond. Seisime, istuma ei mahtunud ja laulsime televiisori ees Eesti hümni. Ja mõne kuu pärast siis mu tütar sündis Eesti Vabariigis. Brigitta ja Aleksander sündisid ka Eesti Vabariigis. Siis me astusime NATO-sse ja Euroopa Liitu, nii et mu 5. lapsuke on siis sündinud Euroopa Liidu kodanikuna. See on nii tüüpiline läbilõige viimaste kümnendite Eesti käekäigust.
mispärast puudutab igal pool planeedil toimuv kuidagi väga isiklikult. Sellepärast, et minu isa sees, papa Harri Vasara sees on esiisa Graf von Berg, mu vanaema Mäe Alma oli Graf von Bergi järeltulija, nii nagu ka Aivar Mäe ja Veiko Tääri ja Lauri Pedaja esiisa oli Rukki Graf Tori hobuse aretaja, aga samas minu issi sees on Poola ülitöökate musklis suurte kämmaldega juutide geen. Ja kui sa oled isa poolt kokku ehitatud juudi ja saksa ristandina, kes keda ajab gaasiahju või klooga puuriitade vahele, mina mind, nii või. Ema oli mul, ta on Ameerikas praegugi, teistpidi nii tüüpiline eestlane, et sina oled täpselt samasugune. Mu ema isa, papa Valter Tohvelmann, Helmi Tohvelmanni vend, oli rannarootslane ja vanaema Linda Helene Kuuli oli Norra kalalaeva Sindrinaha sohilaps. Kalalaeva meremees võttis vanaema Pauliinelt sõrmuste ostmise raha, tegi valmis minu vanaema ja kadus. Niisiis ema poolt oleme Rannarootsi Norra ja üks Prantsuse tänavatüdruk sõjasaagiks. Vaja, geenidele mõjub hästi. Ja seegi ei ole veel kõik, sul on samamoodi mööda merd ja maad ja kuidas iganes on ka sinusse tulnud geenid, mida sa praegu saad teha kindlaks 21. sajandi kirikuraamatu abil, My Heritage, geeni LinkedIn, sinu geenides täiesti kindlasti toimub sama. Ehk siis filosoof Asser Murutari poolt on tänastes murutarides päris palju Pärsia geeni. Mehed läksid esimesse maailmasõtta, võtsid kaasa lokilise, täiesti umbkeelse särtsakat tüdruku, kellest sai murutaride esiema Päreslanna ja tema poja peetud Mitramiko pood on tänu Erdile ja Ennule ikka see tumal alles. Ja samas kõrgete põsesarnadega, mandelsilmadega, vägev ja väärikas Inga Murutar andis meie lastele inuiti geeni. Gröönimaa põliselanike geen. Ja tead, mis sinu südames toimub, kui räägitakse sulle, et ilma hariduseta hull Donald tahab Gröönimaad endale võtta, see ei ole kunagi olnud USA oma, see teda ei häiri, ka Kajat ka ei häiri, et ta ajalugu ei tunne. Tähtis on tulevik, eks ole. Aga sinu südames lisaks sellele, et sa õpetajana vaatad harimatuid inimesi ilmselge vastikusega, päriselt. Teisest küljest sa võtad isiklikult, kui sa oled sünnitanud 5 last, kelles on 6% inuiti, siis jutuks on sinu laste juured. Ja samamoodi kui Pärsia ja Bütsants ja Mesopotaamia lastakse pilbasteks, sest keegi seal tahab midagi. Sama tunne, Asser Murutar
truuna oma Pärsia juurtele, luuletas Pärsia stiilis, Pärsia keeles ja sa vaatad uudiseid, kus niisuguse kultuuri kallal on rõvedad barbarid. Mida sellega peale hakata? Kas meil on mõistlik iseennast nüüd katki, haigeks, nõrgaks vihastada ja vihata? Tead, küll on üks päris hea väljend. Jumal, anna mulle jõudu muuta asju, mida ma muuta saan. Tarkust leppida asjadega, mida ma muuta ei saa ja arukust nendel vahet teha. Sul on täpselt sama seis nagu ka minul. Künda oma rada, vagu, teed ustavalt. Iga päev. Tõuseme palun hommikul kell 5. Teeme ära kirjatööd. Kirjutame mõne projekti, kuni Euroopa ühiskassas veel nutsu on. Mina näiteks tahan oma kodus luua südamekooli esialgu suvel, õpetades seal noortele seda, mis koolis on puudu jäänud, kutsudes kokku oma noorte stuudio Mina olen selleks suveks, et taas koos tantsida, laulda, kirjutada ja tuua südamekooli nooremad õed-vennad, aga ka vanaemad, vanaisad. Mine sa tea, võib-olla järgmisel, ülejärgmisel aastal tänu südamekoolile sünnib Waldorf kool. Ahaa. Truudus, fookus, distsipliin, tsimmaruudiralla. Ja siis, kui sa oled kell 5 tõustes hommikul kirjutanud ja askeldanud ajutega, kella 8 on paras aeg ära talitada oma 3-5 hobust ja sõita kooli. Anda tunde ühe korraga, mõnikord 3 ja 4 grupile. 2 gruppi su klassis, 2 läbi internetiühenduse teises õppekohas. Sa jõuad koju kell 4, tolgendad ümber hobuste, silmad mõnevõrra varre otsas ja sa ütled ainult ba-ba-ba. Aga sa toibud tänu oma hobustele ja pokudele, rästikutele ja Vigala jõele ja kell 6 oled sa keeltekoolis. 3 tundi jõti. Sul ei ole ei gripi, põsskoopa-põletiku ega kopsupõletiku puhul ühtki päeva haiguslehte. Sa ei taha. Sa ei taha jätta neid päevi haiguse roaks. Sa pead niikuinii oma töö pärast ära tegema ikka. Pigem siis kannatad ära ja saad terveks. Või sured ära. Mitte nii pea. Ehk siis palun taha samamoodi tiksuda ja teenida hommikul koos päikesega tõustes ja jah, mõnel õhtul väsimusest sõna otseses mõttes ära minestades. Aga sa oled hommikul jälle uus. Ja iga uus homme on ju targem ja parem.